So back to what I was saying. Could be us. Hi everyone, welcome to Beyond the Books, the podcast that focuses on what students are up to, the cool things that they do beyond being in the classroom. So today we have a co-host, Pesihle Tabete, but I won't say much about her. Please introduce yourself and introduce our guest for today. Good day, everyone. Of course, I am so happy to be here with my colleague and our guest, obviously. I am Spesihle Tabete. Today, you have me to explore our guest's journey, obviously. Budi, can you please introduce yourself? Yeah, good day to everyone who follows Beyond the Books. My name is Meli Pilani Mamba. I'm doing BSc Year 2. Kwaluseni, obviously. It's good to know you. Thank you for honoring our invite. Over to you, Sue. So actually today what we want to talk about, what we want the people to know out there, ukuthi usichazele kabanzi about your music journey, how has it been and what should we know about you actually. But before doing that, can you please tell us who you are exactly? Ngubani ubhuti Mmeli, ukhulele kuphi? Yeah, okay. Cishe sekuhle kakhulu sokusebenzela kaNgwane. Mmeli wekutsabuka endzaweni yaseSithobelweni. Kusho ukuthi uqale kufundza eMaloyi Primary School, waya Mabhensane High School la lafika phasa khona, but ufundzile nakalaVudlangani High School, but lokumele ukuthi afike la wecela eMabhensane High School. Wekutalwa endzaweni yakaLavudlamani, specifically Sisengethengeni, kepha isikhathi sakhe lesiningi kakhulu usichithe endaweni ekuthiwa kuseMhembe. Cha, ukuthi labalendzawo leto bangathi kabanti, yes. So Uhlele endzaweni letiningi. Yeah, mbele ngumuntu lo yeah lebeka hamba hamba kakhulu ebuncaneni bakhe. That was before, yeah, he eventually settled down ngekuthi abe uyasinziswa, ngoba kubalulekile lokuphithitela, yabo. Gcine-ke sositwa nguNkulunkulu, soyakhona kuhlala ndzawonye kahle. Manje, Spe, aren't you interested in finding out ukuthi leli gama lelithi Mmeli zilibuyaphi? Were you inspiring to be a lawyer maybe? Is it your original name or maybe Yeah, I guess. a nickname or something? Ngoba ukuthi le ndakuphendula, kusho ukuthi leli gama lelithi Mmeli, it's a name that was given by my mom. So ngiyi-first born ekhaya. Yes, so kwathi makutalwa mina, so make waba naloko ukuthi konke lokwamehlula, she is now trusting me to achieve it for her. So leli gama lelithi Mmeli means advocate, of course. So That's beautiful. So kusho ukuthi ungethembe ngalokuningi la ngakhonanga yena agcina afike kuwo. So basically ngummeli wakhe ngemandla akhe. Ngingilomunye webantu bathi lathi makababuka make and believe ukuthi, okay, no, I am blessed and likusasa lihle kakhulu. So ngumthwalo ongasililo kakhulu, so ukhola ukuthi nga even stand up for even my siblings. So nje wathi ucedzile makathi Mmeli. Did you even know that he's advocating for the word of I God? didn't know. The word of God. But those answers are going to be answered Yeah, it's today. more like it's Yeah. So, Lihle, I want us to talk about your religious life. How has it influenced your music journey so far? Kusho ukuthi my music journey was not something that I had imagined ukuthi nje itawucala in the first place. Ngaye ngaqala lokuhlabela phambilini. I did a few singles. I used to sing R&B, I mean hip hop, by the way. So bengisemncane phela, so bengihlabela ke labo hip hop lapho. Ngikuthanda vele kakhulu, so ngithanda labo Eminem, bo Chris Brown, those guys. So ngakhula ke, ngakhula, ngakhula, kwafika esigabeni lapho khona ngisinziswa. Kusho ukuthi bekungangi-point i-direction e-right empilweni lokho. So ngathi uma ngisinziswa, just gave up. I gave up. I just decided, no, you know what, ngiyesontweni ngiyothikhondela uNkulunkulu. I never wanted to be an artist. Manje esontweni ngokhonta uNkulunkulu. I said, you know what, konke lokhu ngiyakubeka. So ngisachubeka ngimkhonta uNkulunkulu, ngimkhonta uNkulunkulu, building myself up ngokufunda livi laNkulunkulu. Eventually uNkulunkulu wangivulela leli thuba lokuthi, you know what, so ngabuyela ngikwethembe kumembi kwebantu. Otherwise bekuyinto le bese ngiyibeke eceleni, but ngemusa kaNkulunkulu waphinde wanginika ithuba. Le ngikholwa ukuthi. Ndawuchubeka ngibe i-good steward yalo lelithuba. Yeah. Do you have something to ask? No, you go ahead, girl. Oh, all right. Okay, siyakuva vele. Like tisekelo takho tisimiswe i-Christianity in the music industry. That is very beautiful for a young person, actually. Yes. Nalokunye langathanda ukukwati nje lo usibukele ekhaya is the fact that how do you manage to, like, balance your academics and music? And also because we know people, you are a young person, if fame, doesn't it not, like, get to you? Because we know ukuthi sisebancane bese uva ngazuthi, "No, I mean, I'm famous," So and this the and world that. is all about him. Yeah, thank you for bringing that one up. I think kuba i-worry lenkulu kakhulu even to my parents as well ukuthi, okay, siyakubona ubhizi la kuma-poster, you are everywhere. Vele usebhizi ngathi sakuthumelela bona lesikolweni. Yeah, kusho ukuthi esikhathini esiningi wonke umuntu unento lababhizi ngayo, nema-hobby. Angidlali ibhola, noma uyodlala ibhola. Mhlambe angikho into partying nomunye isikhathi sakhe. Wonke umuntu unendlela nje yokumosha isikhathi sakhe noma ke yokusichitha ngabe kusakanjani. Kusho ukuthi how do I balance my school work? Ngiyazi ukuthi kufuneka ngibe kuphi nini evikini. So ngiyazi macala liviki ukuthi, okay, kumele ngalesihlanu tabakuphi, ngemgcibelo tabakuphi. So lokusho ukuthi Monday mangila sikolweni, isikhathi sami lesiningi kusukela kuvuka kwami ekuseni nje, the way I begin my day, ngivuka ekuseni, ngiyakhuleka, I set up ukuthi, okay, mangabe amaklasi ami kanje, ngibuke ama-free periods and everything so that I know ukuthi ngalesi sikhathi lesi ngiyatadisha, ngalesi sikhathi lesi ngenta lokhu nalokhu nalokhu. Kusho ukuthi kuba organized and know ukuthi ngetulu kwe-music phinde kune-degree lekufuneka ngiphume nawe la. So konke kumcoka, konke phinde kuyashumayela, so kufuneke kushumayele kahle konke. Ngicabanga ukuthi lokwazi nalokuthi kuyishumayelo enkulu kangakanani lokuphasa kwami phinde ngibe musician, kuyangenta-ke lokho ukuthi ngikhone ukubhalansisa tincwadi tami kanye nekukhonta kwami. Kepha bokude waphinde wathi fame. Fame, yes. Ukuthi engabe, like, how do you manage to be the person that you are? Like, how do you manage to remain so calm amidst the fact that you are well known? Hey, I don't want to lie. Ku abnormal because for a moment you think umhlaba wonke wakho. Eish. Yeah, because lana umembi walabane, they are screaming your name and you think now sekungawe. Ngilokwathi kusukela ekuqaleni ukuthi it was never about you. Oh, okay, beautiful. Yeah, kusukela nje ekuqaleni nalokwathi ukuthi baningi labakhona kwenda lokho kwendawo. But kungumusa lokuthi wena umembi kwabantu abaningi. Manje, how do you feel like when fans come, sebafuna ukuthatha titfombe? Ngicabanga ukuthi uyazama lokho ukuthi wathi lokho ukuthi even though they are simply just appreciating you, hayi ukuthi bayakukhonda. So ngilokuba nawo lo mcondo ukuthi as much as bangijabulela, bangijabulela ngoba kukhona ngathi bangijabulela, not per se ukuthi bajabulela mina, but bajabulela Jesu lokimi. Angazi ngakubhekisa kanjani ngesiswati ngendlela esembulu kwathi ukuthi, okay, lokho kwenta ukuthi bangijabulele nyalo ukuthi budlelwa bami naNkulunkulu bume kahle. So mase ngithatha leli dumo lwakhe, kusho ukuthi ngibeke engcupheni ekokuthi aphele lamathuba ekokuthi ngethenjwe ngale spotlight leso, because uNkulunkulu makakubeka in the spotlight, usuke kahle kahle kunento lethinte lafuna kune agenda lafuna kuyi-propagate through your life. It's a way of life noma ngema-principles kusuke khona lafuna kukugcamisa la kubeke kuwe. So kufuneke bese uyazi ukuthi makufika labantu, gcamisa lo lofuna kukugcama, gcamisa lokhu lothunywe ukuthi ukugcamise lokunguwe. So ngalesikhathi sokuthi igcamisa wena, esikhathini esiningi usuke sowucala lokungathi igcamise, but ngikubona kwabantu usuke uthi igcamisa, but ngesikhathi uthi igcamisa wena bese awusagcami. Ngiyathi ngekuvakala, but wathi igcamisa wena bese awusagcami, kepha kwagcama yena naye uyakugcamisa kanye nomthumo. Indlela engiku-understanda ngayo, it's more like uNkulunkulu uyakhwesha umuntu nangabe angasebenzi intsango yakhe. I think ngi-understanda kanjalo. Ukhwesha kakhulu mangabe sekaphuma ya kule agenda lanikwe yona ngale spotlight, because njalo uma unikwa spotlight usuke uthenjwe ukuthi wente lokuthinte ngaleyo influence. Oh, another thing that I want us to unpack. Wekuthi yes, we have seen you more like bo Schools Nation and bo Mother of Gospel show, and for someone who looks up to Melly, what can you tell them about that? Wekuthi ufike kanjani kulama opportunities lanjengalawa and yeah. Okay, I will start with school's mission. No, I believe God is doing a new thing la emhlabeni. I believe uNkulunkulu sesikhathini lapho khona uNkulunkulu afuna kusebenzisa abantu labasha but kwenta into letinkulu. Kepha before ufike esigabeni la khona usetshenziswa khona, you must be equipped. Because kuyingoti kuba neshisekelo ngaphandle kwelwati. Lokwangikhuthaza kakhulu ukuthi ngibe part of school's mission. Ngiyakholwa ukuthi I am part of those uNkulunkulu labathembile ukuthi labanye bathi labadiko kuthiwa there is the last and greatest revival on earth. It is the revival of the word and the Holy Spirit. I really believe ukuthi if you are to be part of that great move of God, you must be equipped. And angeke sobabalekele ke bantu that God has been using consistently, like Brother Solomon. You know Brother Solomon, he has been around. No. Solomon Zikalala, Zikalala, yes. Usually says Zikalala. Yeah, of course. So ukile waba ngulomunye bafundi la esikoleni labakhombisile kuphila impilo lengcwele consistently. And uNkulunkulu umbite angulomunye bafundi la esikoleni. And it is also a testimony, school's mission, ukuthi God can call a young man and use him for great things. So ungulomunye wabantu abangikhuthazako. So to join school's mission for me was an opportunity to interact with young people, to just preach the gospel, because the command was you must go to the ends of the world. You don't just preach to those who are around you, but uyaphuma comfort zone yakho. So what school's mission does, they go around schools around the country, schools, prisons, even tertiaries as well. They have been around here at Kwaluseni. So it is a privilege and honor ukukhonta situkulwana sakho, especially your age mates. And I remember the other day I was inspired, besivakashele one of the prisons there, lapho kunesikole khona. I've forgotten the name, of course, but I was inspired to know ukuthi kunebantu labasha lababoshiwe noma ke labahlala ejele noma labangaphili ngiyakuthanda kwabo, and yet baphila ungathi bakhululekile nje. Uyamangala ukuthi labantu ngoba la labahleli khona kufuneka ngabakhathatekile, but ngenxa yokuthi uyabavakashela, just give them the word of God, ubenta kwekuthi babe nelithemba lokuthi even though ba behind these walls, but ukhona uNkulunkulu lobathandzako and there's still hope for them. I think you have heard the testimony of Zweli the poet. He was one of those guys lebakhona lapho, and look at how amazing he has been doing. Ufike ngisho nala e-tertiary. So uyabona ukuthi this has a lot of impact to us as young people. So ngicabanga ukuthi impilo lephilwe kahle, impilo lephilwe yenta umehluko kulabanye abantu. So school's mission gave me that platform, and I'm still happy to be part of school's mission, and I am going to continue to be part of school's mission because I believe it is one of the wings noma ngilesinye sesandla uNkulunkulu lasebenzisa kakhulu kokhela imvuselelo kubantu abasha. Abantu abasha sebalahliwe, kuthiwa ngema-2000 they are chaotic, and yet if you study very well, labaningi babo they are going through a lot, and uthi umuntu osondzela kubantu obatshela ukuthi uNkulunkulu uyabathanda, all we do is tell them how bad and horrible they are, and yet they need to know ukuthi bangumsebenzi kaNkulunkulu and uNkulunkulu aka-give up kubo. So school's mission do just that. How can you turn down an offer ukuthi ube part of such a great thing? So even though I was not invited, I just came and joined them myself after praying. You are also a songwriter. Tell us more about that. How do you come to the realization that, you know what, I can also write apart from ukuthi ngiyahlabela? This is what I can also do. I would not say I'm a songwriter. I hear songs. I hear songs. So the question is, what inspires Yeah, okay. So that? Of course, my relationship with God, my relationship with God, and of course, I read the Word of God, I pray. So as you are meditating on the Word of God, Yeah, so you are able to spread the message faster through a song. Yabo. So I never knew ukuthi I'm a writer until I got the chance to be part of Mother of All Gospel Show. I thought I was just writing simple songs that no one could listen to. I thought, no, they were good for me to just listen. Up until I realized when I recorded my first single, Inyanga Enkulu, ha, I was like, ha. So sengiyamangala la ukuthi, oh, kanti vele labantu labadzala bahambe embili. This is just it that they believed and nurtured, bakukhulisa. So yeah, ngasho ukuthi me being a songwriter has to do with my purpose of existence, because you can even listen to the message the messages of my songs, but I only had two, but one that has been officially published. Ungalalela uve kahle ukuthi I write not to entertain most of the time. Yeah, that even I try by all means not to even entertain myself as I'm singing. So to just Usho ukuthi you're more into worship songs than praise songs. Even praise is important, but if I get the chance, I believe I'm going to release a few praise songs this year. Going to release an EP, hopefully. So ngasho ukuthi ke akusikuthi iyabadansa noma iyabadansa, about ukuthi ukhulume imessage uNkulunkulu akunikela ngesikhathi, because kuyenteka ingoma ibe i-praise and yet ishintshe impilo yabantu. So akusilo ukuthi mase islow kakhulu seyitawentela, seyitakwenta kahle, but semetha ukuthi lo mlayito lonikwe wona ukholile, wawethemba and wakwazi toward lesinhle ukuthi ufike ebantwini. Okay, again. So you're like a whole package. He won Mother of All Gospel Shows, Tell me right? about it. He then also, he's part of the school's Quite missions. impressive. Also, he's a part in the SCM. So everything is like going hand in hand with you. So basically, can you like tell us more about the what's Upcoming the upcoming show, gospel show? It Is Done Experience, right? 2025. I don't know if you have heard my song, Inyanga Enkulu. It says, la kuqaleni ithi, "Yes Lord, it is done." That's beautiful. So, I So don't know if you've heard bese it. sothatha logo and named leligama lale show. 'Cause The word, "Yes Lord, it is done," it's a complete prayer. Yes, Lord, it is done. Saying, "Lord, whatever you're saying, lo ngithuma kuwe, I will say yes and consider it done." Alright. Okay. So Yeah, then I that's understand. Zion is pay. Yo, It's gonna you be. better go there. I You better go I there. better. I also missed something last week. Oh. Yeah, so basically, as I was saying, the It Is Done Experience show came from the song. When God told me ukuthi ngicela ngingaqali. In fact, it's a prophetic declaration that I may not be there yet, but ngisengakafika esigabeni sokuthi mhlawumbe ngingaba njengabantu engibuka kubo kwabenduduzo, but you know what? But lokho ukuthi it is done, I am believing God for the vision that He has gave me. So when I say It Is Done Experience, I'm saying this will be experienced physically. It's not just gonna be a vision only. So It Is Done Experience, it's a gospel concept lapho khona we are celebrating the finished work of the cross. We are saying lokhu lesingiko kuKristu, let it be manifested. Let it be manifested. So we are just celebrating all that Christ is, but through gospel music. And we just want to engage more young people into that kind of a thing because it's beautiful. Ukuthi masekade ukuthi umuntu lokulangiko kuKristu kungakhona kuphatheka ngeke agcine nje ngekukhuluma ngako kuphela. I can not only say I'm a child of God, I am the head, not the tail, but yet physically that is a lie. So we must dominate. Now that you Use an mention, example. Now that he mentions young people, are young people only young people expected ukuthi babe kule show invited or anyone of all ages? Or like it's aiming, yeah. Like everyone is invited. Everyone is invited there. It's the first edition, by the way. Yeah, the first edition. And Looking forward to more. To tell you the truth, it is the first of its kind to be done emakhaya. So the vision was Akusi just about doing the show, but it's about taking it to a place where it has never been done in my home area. So I believe ukuthi kukhona lokuhle lokungavela khona le emakhaya. Many artists, even myself, bengingaba tempted ukuthi ngilethe la kaManzini because ngiyazi ukuthi ngine-audience la kaManzini, wonke umuntu awukude, yabo. But lela la ngiyisa khona emakhaya, it's more than just about the show. It's about ukuthi umotivate even laba labakhona lemakhaya, because there are many talented young men, anointed, talented lemakhaya, but ke to tell you the truth, bagcinela khona labaningi, yabo. So lokhu lengikwentako, I'm just creating a platform letawukhula kube stage la khona sitawukhona ukuthi kuvele even bantu labakhona lemakhaya emasontweni, because we are going to do it annually. We are starting something that is going to be there annually, but khona le emakhaya sifuna le emakhaya kugcine kuta even these big stars, because bawuthenga lo music wabo, but akwende bathothole babone. So that is why if you can ubukele nje, silethe bomzayoni, silethe bomake nothando Dlamini, silethe bosalmist Muzi, silethe bolindwa inkosi Mphile, bogcebile Maseko. Khona le. Silethe bonke labantu abathenga lo music wabo. Sifuna bababone through dance and babe even inspired by them. That's a very It's good quite idea there. Beautiful. Yeah, nokuthi like sisike sibafane nalabanye labahlala etindzaweni, yabona, leti Hayi ukuthi down konke upon. sekula Yes. urban areas. So it's Yeah, right? It is. So ngingasho ukuthi nje mangabe uNkulunkulu akubusisile ngelithalente, ungaba nebalandzela edolobheni, but bathande kakhulu laba lokhule nabo, laba inhliziyo yakho, because those are the people that will stick with, that will stand by your side even when you are popular, even when your music is trending or not trending. They know you They for who listen you to you are. Daily, even when you are not trending. True. Even before you had mastered your art, ngibo labakhona ukubeketelelela ubhimbe embi kwabo, yabo. So now angeke ke bese ubathathela phasi abantu abafana nabo. So kufanele ukuthi bakhone ukudla tithelo taloNkulunkulu asekaqala ukubusisa ngabo, and bekucala badlale lesikhulu lesimgcobo. So before we come la dolobheni, sitawuqala ekhaya, because liselivi laNkulunkulu, you start at Jerusalem. Kunemap lekhona evini laNkulunkulu yekwenda noma yekudominate noma ye-influence. Ucala eJerusalem, uye eSamaria, uye eJudea, and then to the end of the world. So ucala kahle, kucala ekhaya. Okusho ukuthi we respect ukuthi we gonna see the same show seyifike lapha nalapha nalapha. Angeke nje We might have to go mhlawumbe kuletinye indzawo, sesihamba from city to city, but lokuhle kakhulu ukuthi kucala ekhaya, kwantinta, kwamukeleka ekhaya, kwabonakala, kwahlolwa. So sekungabe bese-ke sekuyaqala kuyaphuma, because lapho uyakhona ukuthi even nebemndeni wakho, you will have all the important, those who are important in your life around you. So noma ngathiwa sekwentekani, ukuthi manje at least nginabo bonke abantu abamcoka empilweni yami. So ungaphuma-ke uthekela abanye, but asingaqali labakhashana, sishiye labadudane. Live laNkulunkulu lithi uqala ekhaya, ushumayele khona, sesingakubona-ke soshumayela esitaladini, yeah. That's the maturity begins at home. That's right. Yeah, Lihle, we also want to know ukuthi what should we expect besides from the show that is upcoming, obviously? What are we expecting from Meli? Wow. Future plans. Yes. Okay, more than just being a gospel singer, I love evangelism. No, I just love reaching out to people. I will not say to the lost because they feel offended. I will say I just love reaching out to people. Yeah. So, what to expect from me? It's more street evangelism, more than just being. That is what keeps me humble as well. You said, "How do I manage fame?" I don't live like someone who's known by people. I live like a normal person. I don't even get it to my head, the fact that I'm an artist. You can imagine that this weekend I was in the biggest show, biggest gospel show in Eswatini. But yet in the morning I was supposed to come back and go back to church. You're quite a busy person. So even after my recording, after I had won the recording deal, Inyanga Nkulu, Mother for Gospel by the Months, that morning I went back to church to serve at praise team. Beautiful. Mind you, during the evening I was a superstar. People were shouting my name because they say I'm a superstar. I don't know if there is a superstar in like the Le industry. Le industry khona, but basho njalo labantu sekubesaka umcondo wokuthi utiva ngathi ungcono kakhulu, but ekuseni uyokhonta Gogo Dlamini esontweni. Gogo Dlamini, uma ufika esontweni, akashaya idala Gogo Dlamini. Gogo Dlamini ukubuka la mehlweni, yabo. So kuyakuthobisa. And mind you, angikhonti nala, ngithatha ibhasi ngibheke esithobelweni ekuseni. Ngikhathele ebusuku bonke, bengalali, ngithatha ibhasi ekuseni, first thing ngibuyele ekhaya. And I still do it even today. Ngisuka la every weekend ngiye esontweni ekhaya. Hayi ukuthi udongikhanza because sengiva ngathi sengihlabela kahle noma ngistaff sengitholakala around emasontweni lasekabamba lizinga lesi. No, so long committed esontweni. And I will tell you the truth, la ngikhonta khona kune-keyboard yinye, akuna full set kude ukuthi kune three piece. Yabo. No, kune-keyboard yinye yinye vo. So lokho kugcina uhumble. And lo mnye uyatibuta. I used to tell people, "But how do I rehearse?" I say, "I rehearse with the Holy Spirit." I used to tell them that. "But how do you rehearse? Because you are not used to a full band." I said, "Yeah, uqinisile, but you know what? I just imagine everything playing around me and I just sing. But when I get there, I will be able to just manage ukuthi ngathi ukuthi okay, funangela lo funangela until nyalo ke sengiyakhona kuphindela because senginikwe le thuba. But before that bengithi access konke lo. Nyalo sengiyakhona ukubhuka ema sections, ngirehearse kahle, but bekungasi kanjalo. So you have no excuse." You were spirit led. So yeah, that's from where She's even crying, this one. It's quite funny because you're saying short to practice and my angels. Exactly. Yeah. Like, like bese seyapimba because phela you're not used to all the instruments. Umusic akusiko lokhu lokuva kulokhu lokusuka la ekhathi kuwo. You are able to influence everything around you when your spirit is focused, yabo, because mawuhlabela bona balandzela wena, awulandzeli bona. So that is the trick. So what you do, lokuba in control spiritually, when you get into an environment, like when you take the mic uma stage, all of a sudden something must take over. I don't know how do I explain that, but uma kahlabela, even na drama, something must begin to influence him. Even nalo dlala ama first keys, yabo. The moment you take to show ukuthi you are a prayerful person, yabo. So when you are alone, uyakhwala ukuthola isikhathi esanele, uyadithanga because you know angithi this thing is not like awuzange sokubona igram, awuzange uve keyboard, uyasathi isikhiya and everything. So kwenta lokho ukuthi kube lula kakhulu because when you get time, mawufika nje stage, it's simple. These days sebavele bakubhalele phasi ama-artist, akasethi na-rehearsal. So bhalela plus starts, okay, F dampa, F dampa, A flat. Uyasho nje ukuthi utamnika ini, those things. Ungaba like, "Ah, pipi njani ngaba?" Yes, no, there is a language. Even with the BVs, the backing vocals, there's a language you are able to communicate even on stage, yeah. Okay, can I please take you back to the question, Bilal? So, in terms of music wise, what should we expect? Going to maybe on the 21st of August, we'll be releasing an EP. Like, we want to know, the fans want to know, ukuthi ngabe usiphatheleni. Okay, all I can say is that I may not know what do I have for them, but all I know is that they must expect ngathini, umculo lo lokuchallenge longakuvumela ukuthi nje ulalele nje weca. So we are still praying, we are still working on certain projects. As you know, we are working on 30 May, we are going to do this project. It is an experience. So the plan is before the end of the year, we release an EP. So expect worship songs there and then expect praise. Not more than one, of course, praise. Of course. So ngathi expecting music that brings revival. So ngasho ukuthi asigadze umculo lotawuletha imvuselelo. Uphindze uholele abantu kuNkulunkulu again. Again, like I said before, for me, I know anyone can go and record a song. We have many songs. But I'm just praying for the grace ukuthi uNkulunkulu asike sithinze lokho lokungathini, sithinze lokho lokungathini. We may not be able to explain it in words, but practically we must be able to demonstrate it. So ngasho ukuthi expect music lo takuchallenge nawe mawulalela ukuthi ucabange kabanti ngawe nelikusasa lakho nesiphetho sakho. So one last question. You know me, I love Go ahead. Talking. So in your EP, are you like collaborating with like someone, like other artists that we know? Like, what's your thing with collaborating with other music? I mean, other artists. Yes, I will be collaborating with other artists, but angeke ngiwa-disclose. Oh. I've many artists that I will be working with. It's a surprise. Lengibathandayo kakhulu nalabadzala vele. I think these are people that labadzala kunazi sebabembili and also brothers as well that I have. So ngathi expect something new lo ngakuva, expect to be challenged nje, ngasho kanje ukuthi gadza into lo ngakase uyive bese uyagadza ukuthi you will be challenged. You will be challenged by the music and by le nhliziyo yaNkulunkulu elakhathi kulo music, not just music but music lo lethe sifundiso as well. One more question before we wrap up. How much are the tickets and atholakala kuphi? Any shops lapha abantu bangathola khona to attend the show? Yes, and also to add on Lihla's question, also the what's your FB handles, social media handles, where people can book you. Okay, yes, okay. Tickets are available at 50 emalangeni generally and then it's 150 VIP. Okay, currently we just have a few individuals that are selling lama tickets ethu. Around Kwaluseni we have the one who's been PR for us is Zethu, but sina nala the salon that is next to la, I forgot the name of the salon, of course, man. I think it's Beauty Salon around la Kwaluseni lapha egedeni. La Figure it out. Yes, akhona nakhona basidayisela. Bese we also have Zethu Nduli who does PR, who's doing PR for me, mm manager, even my page and everything, yeah. So uyangithola ka-Facebook, it's just Mmeli Mamba. Uyangithola ka-TikTok, it's just Mmeli Mamba. Mawufika khona ngakhanza kumele ahlabela noma ashumayela. Wenta lokubili kuphela, akakwendi lokunye. Yeah. Any final words from the both of you before we just wrap up? From myself ngathi ngiyacela abafundi ukuthi sihambe sesithobela 30 May siyokhona ikhona transport at e100 emalangeni, sabe sibathatha abafundi sebaqalile nje bayabhalisa labaningi kakhulu. Phinde singacela ukuthi bawu-download phela umusic wethu. Mmeli Mamba unayo isingle, it's titled Inyanga Enkulu, and i-music video wakhona nawo uyeta maphutana, esikhohlwe kusho lokho because ukhona music video wathathwa lapha, The Courtesy of Destiny. So nabo kukhona singacela ukuthi bawusupport nawo music. For lokunye lokulandzelako bayite nasemashowini ema-artists laba labamema kubo lamanye. We really appreciate their support. Mangabe kungeti bona asikho nathi kude le kude umsebenzi wethu. So siyabonga kakhulu nalapho yasolo nje bachubeka bakwenda lokho. Also, please do continue to keep us in your prayers. We really need them a lot. Otherwise, thank you so much. Siphe host yethu lenkulu, sicela ukuthi usi-wraphele up today's episode Oh, in your well, own way. In my own way. Thank you, Lihle. Well, we had such a great session, myself, Lihle, and our brother Mmeli, our guest, of which we have learned a lot. Ukuthi if you are a young person in the music industry, it is very, more especially when you're singing gospel, it is very much important for you ukuthi tisekelo takho tibe naye Kristu because nguye lo mqalisi nemphelelisi wabo konke. So what a beautiful show that we had as we sign out. We love you. Thank you. So back to what I was saying. Could be us. JP.